ini review dari klakson Hella dan Orion. Ini bisa dibuat 2 mode dengan bantuan saklar 3 kaki. Oke, ini Orion. Ini Orion, kalau ini netral. Gak bisa. Kalau ini klakson Hella. Renyah. Proses juga Honda PCX dari Lamongan. Nah, ini lembur. Nah, ini pasang klakson Hella dan lampu LED laser yang lagi booming. Nah, oke, untuk hasilnya nanti dilanjut lagi ya. Jangan kemana-mana setelah yang satu ini. Ceki Brot. Sama seta. Sama seta. Gak apa-apa. Oke Mas Gan, selamat malam. Ini lemburan terakhir dari pelanggan Lamongan, jauh-jauh dari Driorejo. Oke, ini pemasangan lampu laser D2 dan klakson Hella di Honda PCX Renyah. Ini review pangkon dan tempat dudukan lampu. Nah, ini pangkonnya guys, tanpa crossbar. Oke, kita lanjut pengetesan sorot dari laser. Renyah. Oke, ini sorot kuning Mas Gan dari laser, dan ini dim atau putih. Ini 2 mode ya kan. Nah, ini dimnya. Oke, dim dari lampu laser, dan ini dim dari Orion PCX. Nah, kita coba bandingkan. Kalah Mas Gan. Oke, kuning. Oke. Nah, ini review dari klakson Hella dan Orion. Ini bisa dibuat 2 mode dengan bantuan saklar 3 kaki. Oke, ini Orion. Ini Orion, kalau ini netral. Gak bisa. Kalau ini klakson Hella. Oke.